دولار ميكا اوبيديون تون انفستيغوت جانيني واجري بريزيدنتي خبر رانياتا واجري فدرالا خبر رانياتا واجري ادانش خبر رانياتا مالك في تاتيت جارتين امك مرات تيتي متا خنا متلين كبوكو مخي جامولودا جارتين اسيم فوتات تيتي زيت الرغورو جرتي مدان اوغيزير وينهم بزينا من جاب والله قالت نما بريتي دبرسي اصلي نمني شيء كابر رغافي قبل رجل ثاني دياسبورا ولا رجل ثاني إلو بيسا مكم جرتو نجا غافين تبا كابوتا راكبو كابوتا غافي يدي ملام فلتيرن أبسوسا دينا لا فرا فلتانيرن ولا سوشي سوشيال ميديا راتوني سلوغالا كابوتا غافا زمبر موتوما لفماو خنو دنديتين كو يفي فوكس موتوما نجرو موتوما نو غدا بمالتو نو خننوتو موتوما داو اما سبرست اوفر نمني وافودا تتوكو وان سبان دوبتو وان سرنسني مالي اما تيغاچنا سرناتي مالي المسباتي بتيغا وافودا تبودا مالف دوكيمنتي انتي سامبرج اما جاور دوكيمنتي فارسي بولتوتا تكا قديم بافني تينيا سلاجرا تكسبا غبات وزو فدني جراني سيغل دوكيمنت أكان وان جنا يجوا عن كبتماتي ولاجرا تلو وان غباتي كسوري يرو كما كابوت تلو يتنجلان لفان ديم تسميني لكلكوا داچما ديكا ما سيغا بدل أما أمني كنا كم تاو كما كاب فول الرد أمني رومو أمني رومو تكم ما سوان ديبين أبدين أبيجين جبت فرست أوفر الموت ما رومو تيوان جوخنا سمو كيسا يفكوا كاب أمني رومو موتما أمني رومون سبا ملي موتما غتاو بارتي سيغلا موتما أمني غرتي موتما موتي تاو بيخي تكون ما ساخ درسني ديبو كباجة شو سيغله حيو تخلتي خاودا جيفت شو يرو هنداو ملء غرتي أما نمني بيتها أما مني خيكم بنابر نما خمشان يقولي نلالو جرام يقول أما منا خيرنا خيسا جبّي بكبروا ده كيس إتشيس نوما جرا بر مراتا هندي منا بنتي جرا تتاو جرا فيسبوك الركسي ومن خيني بيه خنفيست إنه متجباي هجنا جرا ملء سيغله أنيو تجي فتاتي أنيو ديفتمين عيم سيال دور مني بكتكان مني تقدوبته أما خوني شيء خبا ما نخي يخوت تاجي تقدوبته خوني شيء خبا ما نخي يخوت هاي خناسني ده نبوه مبيروتي وأنا سنوتي من دروج إنه خيسا قرنا كنما تبيرونو نتا ummanni burjaajee rakkate sigal amma mana biroo yoo deeyne abiyyi faarsu jiru jira sigal bar abiyyi kana bar finfinnee tolchee bar oromoon eegee inni dhufe maarree taate bitirkishoo taate jee agartee waan nuti haasa'u jirru tana nama keessa ganna ku jiru jira sigala mataa ol qabatteedha mataa ol qabattee mataa maal gaqqaba mataa dhiisii hudduu gaqqabanne sigal maal haasa'u ويانين غافة بليسو غافة أنغور جرتو بر وا سنجي كنا متوا كاسي غرسيف نمبر كيلان تو كوندا بوبر بيتا يل وغي ما فينا وفتن وان فيتي جيجرا سوماليا فيتين نايت اورومون بر جيماسا غرغرچون دن دوبرم بكمي قرات بليسو مانتنا مينا قرات خفلو سري ركون انجرو هيرا في سيران دابتي خفلو قبد قراني خفلو مكون أما قلي موتوما تيه أمتا خنا تجاجل خنو كبا بوليسو تا من دان غارين به برسيسو تا من دان غارين به سيغالي حجتو تا موتوما خنا من دا غاريو خفلته برسيسان غرتي سروي سبريدا جولي خنا جچو بروم سبريدا جولي خنا جچو سيغالي وني بر قراتا سر غورون سيراتي غبر خفلون سيراتي خنابر سيغالا أما قراني سر رافودا مكون ميليشيا أدفورتا
Ka'aanaatiif kophaa kennama. Barsiisonni gartee wal quban qaban. Barsiisonni gartee nyaatanii tun dhugan laayina dhaabbataniiti ijoollee wajjin sadaqaa fudhatan ka kara Finfinnee kun. Sigal. Hay. Mee duuba bilisummaan tanaamee rabbi sodaadhu tanaamee. Tigreen gaafa san nama isaanii guutuu daldala nayxee daldalachuun feene biyya alaa geessitee amma gartee Tigraay warri mattawaaqaa dhawanii fi as dhufe tokko lama amma qeeroo qabsooyite qaallicha kana aangurra fidde mee takka naa himita mattawaaqaa dhawanii fi galatoomi jedhanii dalagadhu takkaa baradhu jedhanii biyya alatti ergan. Michiyyoo Harargee ta miilli cabe ta haramaa yaasan Niiwoorki dooktarri waraqaa barreessee fi Ameerikaan hundi fudhattee sigale doolaara 7,000 qofa mootummaan kun kennuuf didee haga ammaa miillisii cabaadha achi taa'u jirti. Sigale. So kana duuba kana mee ati bilisummaa ilma kiyyaa bilisoomni mata ol qabannee jetta. Mataa dhiisiiti maal waa takka wanni nuti ol qabannee jirtu sigale tan duraan ol qabanneetu gannu qabame mel. Kaniifuu uummanni Oromoo tokkummaa isaa jabeessee qabsootaatti fufuudhaatu furmaata woboo gargaaruu qabna amma woboo dhugaa san sigale. Abiyyi ulee malee tolan beeku waan ta'eef. Woboon kun hedduu jira jedhama. Woboon lama jira jedhama. Woboo uummataaf qabsaa'uu fi woboo mootummaatu jira jedhama. Amma warri quba nama uummata maa mootummaa fedhatan jedhee quba nyaachisu kun warri maaliif madaabaraa fudhatan jedheetiniin madaabaraa baxabbaxee qotee bulaa obaasu kun woboo kam? Woboo Shimallis. Shimallisillee addatti woboo qabaa? Shimallis kophaa qabaa, Awwaluu Abdii kophaa qabaa, Alamuu Simee kophaa qabaa, Adaanesh kophaa qabdii, woboodha. Malaase. Zoonii kam yarri woboon Shimallis zoonii kami bulchiti woboon Adaanesh ka Awwaluu Abdii. Abiyyi waan qabu woboo? Abiyyi hundaa bara hundi kasaati. Jarri kunniin hooggantoota waraana sanniin woboo sanniin kan qabu. Ati waan jan dhageessee ati horee nageenyaa jechuu dhageesse. Gaachana sirnaa dhagaye. Horee nageenyaa jedhanii jira. Agartee nageenya Oromiyaa tanaati. BBC nuti duraan turre taayyeelleen barreessee anillee laayif irra dubbadde hangaasalleen dubbate. Horee nageenyaa jedhanii jirti. Horeen nageenyaa tun waajjira pirezidaantiin mari'atti. Abiyyi gabaasa galchiti jechuudha. Shimallis Abdiisaa, Araarsaa Mardaasaa, Awwaluu Abdii, Fiqaaduu Tasammaa warra gartee godinootarra namicha bulchaa godinaa Shawaa Lixaa san horee nageenyaa jedhanii jirti. Gartee rashantu nama kana. Horeen nageenyaa tun guutuun shanee mataa isii qabdi jechuudha. Laal amma woboo